Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi, selamat berjumpa kembali bersama channel Agan Herbal. Channel ini sengaja Agan buat untuk menerangi dunia. Jadi supaya kita semua pada sehat walafiat, tidak kekurangan suatu apapun. Oke guys. Pagi ini Agan ingin membahas satu kabar gembira yang mempunyai balita-balita ya. Dan perlu diketahui balita itu sangat rentan sekali penyakit pilek, apalagi orang tuanya si bayi tersebut itu tidak disiplin ya, sejenisnya minum-minum yang dingin atau membawa si buah hatinya itu jalan-jalan ya. Jadi hal ini perlu diketahui. Biasanya kalau anak bayi ya, itu sangat sulit sekali untuk mengobati penyakitnya ya. Apalagi kalau udah terserang penyakit flu atau pilek dibarengi batuk. Betapa tersayatnya hati seorang ibu melihat buah hatinya sakit pilek ya. Kalau anak bayi biasanya tidak bisa seperti orang dewasa mengeluarkan dahak atau umbel yang ada di hidungnya. Nah, dengan tip dari Agan Herbal, maka insya Allah sangat bermanfaat sekali ya ini buat kita semua yang mempunyai balita ya. Bila mana balita tersebut itu terserang flu atau pilek ya. Nah, cara mengatasinya ambil 2 lembar suruh atau sirih ya. Nah, setelah itu panaskan di atas bara lilin ya. Usahakan 2 lembar itu dipanaskan di atas bara lilin atau di atas bara api yang tidak membuat si daun sirih itu gosong ya atau terbakar. Nah, dengan 2 lembar daun sirih ini, yang satu tempelkan di dada ya bayi ya, di dada bayi, yang satu tempelkan di punggungnya ya, pas tulang punggungnya itu di tengah-tengah ya. Nah, tip ini dengan secara cepat atau reaksi ya dari 2 daun sirih ini, maka si bayi itu bisa bersin ya. Dengan cara bersin tersebut, maka hidung yang tersumbat buah hati kita ini akan keluar. Nah, itu saja guys ya tip dari Agan Herbal, mudah-mudahan bisa bermanfaat ya. Dan jangan lupa channel Agan yang sangat keren habis ini di-share ya, bagikan biar saudara-saudara kita bisa mengetahui atau bisa mengatasi flu atau pilek buah hati kita. Itu saja guys ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.